unboxing. Ini aja. Samaan. Singkirin dulu. Pertama, ki lumayan. Ada ini satu, ada USB satu, yang utama. Tuh, buku manual. Oke. Dan kosong. Kita singkirin. Kita coba tes cara penggunaan. Open. Yes. Oke. Dan komod. Alarm dulu.
Oke. Kayak gini kayaknya. Ketelan guys. Nanti saya modif lagi. Tebel. Oke, dan waduh.